Thaum peb tsis tau sib yuav mas peb xav li no. Paj Zib, lub neej tom ntej no koj ntshaw ib tug txiv neej zoo li cas xwb na? Kuv tsis ntshaw ib tug txiv neej zoo nraug, los kuv yeej tsis ntshaw ib tug txiv neej txawj khwv nyiaj, tsuas yog nws txawj txawj hlub kuv xwb ces tau lawm. Koj ne? Kuv los kuj tsis ntshaw ib tug poj niam zoo nkauj, thiab kuj tsis ntshaw ib tug poj niam txawj ntse. Kuv tsuas ntshaw ib tug poj niam uas txawj yug me tub me nyuam thiab hlub kuv xwb ces tau lawm. Thaum peb sib yuav tau lawm ho zoo li no. Koj mus txog koj na? Mus công ty Bắc Ninh. Mus txog công ty Bắc Ninh na? Khwv nyiaj mas. Es thaum hluas koj tas tsis muaj nyaj los tsuas yog kuv hlub koj xwb no ne. Thaum hluas mas thaum hluas, tsim na muaj me tub me nyuam yuav noj yuav haus yuav muaj nyaj nyob tau. Es tsuas sib hlub los tsis mus mas. Sib hlub no tau lawm. Tsis muaj nyaj noj. Tsuas sib hlub los mas. Es koj tsis zoo nkauj kuv twb hlub ne. Lub neej kws tas tsuas yog txawj hlub es tsis muaj nyaj los yeej tau no mas dag xwb os. Sib yuav tau tsis muaj nyaj yuav xis liv poom ces kawg mus Npab Neeg xwb. Tij laug Thaj Yeeb, ua cas pum los koj tag tag koj twb tsam zoo li tus xyaav hab aus tuam li ne yom? Tus tag tag zoo nraug dua keb yom? Thaij duab xwb tsis tshua zoo nraug ne. Paj Zwj, tsis tau txhua nyaj, muab 100 no rau koj coj mus yuav dej haus. Koj mas zoo nraug kav. Twb tsis tau mus txhua, muab qhov ko koj xwb, koj txhob xaav cas na. Tsis xaav ne, nyuam qhuav ntxub thaij zag twb tau no no txog cas xaav. Yuav taab sis tsaus ntuj ces wb mus haus tsav xwm yog suv suv li. Ub, tsis haus tsav xwm os, tsav xwm haus mob plaab them. Koj haus tsis tau tsav xwm mob plaab. Ces wb tus mus tom kuav fawm wb mus ntaus me ntsis nqaij wb haus npias me ntsis yog. Paj Zib, koj ntshe nrauj txiv los ntshe muaj hluas nraug coob heev pob. Tsis muaj ne, nim muaj li os. Xav tias ntshe nej cov poj niam nyiam nyiam nrauj txiv ntshe hluas nraug coob coob tuaj daws taw ntiag na. Koj nim tsis muaj ntag, txhob dag dag, ntshe koj ntshe hluas nraug coob heev os. Nim muaj los cas thaum xub thawj mas kuj muaj muaj ceem thiab tab sis nim no nim muaj muaj kuj tsis muaj. Los ntshe koj los dag xwb pob, ntshe koj mas ntshe tau ntau heev pob. Saib tsis taus kuv li na. Hais tiag mas. Nim tau cas lawv tuaj lawv dag yus ib ntus xwb, nim hlub tiag nim yuav. Yeej yog mas peb cov txiv neej ces hais kiag tias tham pauj nroj ces tsuas yog dag xwb, yeej tsis muaj tus twg yuav hlub tiag li rau qhov tias, tias nws zoo ces nws tsis nrauj nws tus txiv los ne mas ces tej tug peb tsis nyiam ces peb yeej dag xwb. Kuv tus kheej no kuv yeej dag tab tej tug kuv nyiam ib yam koj mas kuv yeej tsis dag, kuv yeej hlub tiag. Nug koj lub toom txuj ces koj yeej dag li os, luag nrauj txiv no nim yog xav xav nrauj cas lub neej tsis txawj sib hais tsis txawj sib yoog, nyias thiaj nyob nyias xwb nim phem cas. Koj dag kuv mus tsev. Txhaj li mas, kuv nyiam koj tsis dag koj. Wb mus tos.